Ye mani, amadoda sozowazi uba njani. Yeyi kukwavaleke mna. Ithi yona kanye kanye apha entombini. Sorry man Thembeka man. Ndiyacela le way le masiyithethe man, yabo. Athi Thembeka akho ngxaki man, bhukha nje indawo esinokwazi uba siyithethela kuyo. Yhu, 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 yhu. Ninjani madoda? Sekuthiwa bhukha indawo. Ibhukhe le ndoda indawo. Ithi hayi akho ngxaki mani, masiye eh, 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 ikhona i-B and B esizawuya kuyo endaweni ethile. Hayi bayi. Xa kufikwa pha, lo mntana kokwanto anayo. Eh, akulu angena umntana eshaweni ahlambe anxibe ilanja nto ilanjarini okanye yintoni le nto nantsika yakhe angene ebhedini emva unquntsuza apha ecangwa apho indoda iphi ihlale ekoneni yebhedi emva kwe okay ke bhebha hayi ke ikhibulele hayi ke ndibulele le nto uba uzile undinikile nombeko yakho wena mabhabha undincedile mani make sithethe ngale nto tyhini yefondini Ngoku seyinxibile inantsika into yintoni le nto leyo uba irayithi ilanjarino seyijinga phezu kwempundu. Yhu, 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 wena usaphila usafuna uthetha. Yho, oh, hayi ngaze uyenze loo nto kum. Ngaze uyenze loo nto uthi siyowuthethela e-B and B. Tyhini! Ninemistake enkulu vele uba matexa ufuna usuka esikolweni lo hlaliswa apha ngaphambili ezidesikeni iindlebe zithi nta emamela utishala ibe yindim loo tishala leyo uba xa intokazi isithi ithi ithi uthi yho.